Seychelles. Aux Seychelles. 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 Et oui, on est enfin arrivé depuis ce matin, aux alentours de 6 heures. Oui. Donc là, on a pu voir, alors, on est arrivé bien avant quand même, mais on a pu voir plusieurs îles. Donc là, ici, on est arrivé au niveau de Mahé, au port Victoria. Donc, bon, ça nous a pris un peu de temps, on a pris 2 jours et 3 nuits quand même depuis Maurice pour arriver ici. On a fait, bah, du coup, le trajet le plus long qu'on va faire durant ce voyage, donc 3 jours du coup, 3 nuits, 2 jours du coup. Donc on est arrivé au port Victoria, qui se trouve à Mahé, donc c'est l'une des trois plus grandes îles des Seychelles, si je ne me trompe pas. Donc on est arrivé, et quand on est arrivé, c'était vraiment un spectacle. C'est pas comme Maurice, on dit Maurice, c'est la star, enfin, c'est la star des îles en 2019, toutes les stars, bah, adorent cette île. Et vraiment, on arrive aux Seychelles, et ben, c'est pas du tout comme La Réunion. Déjà, il y a presque pas d'habitation. On peut voir qu'il y a pas énormément de maisons. Voilà, c'est plutôt tranquille, on va dire. Et la végétation, surtout ça, parce que c'est vraiment rempli que ça. Il y a que ça ici. C'est pas comme à La Réunion où t'as rien. C'est pas comme à Maurice où t'as trop d'habitation. Là, c'est un mélange des deux et ça fait quelque chose de magnifique. On est arrivé et t'avais pas d'autre mot que waouh. Enfin, franchement. Du coup, on dit la perle de l'océan Indien. Voilà, c'est ça. C'est la perle des océans Indiens. Et voilà, franchement, durant ce voyage-là, je pense que ça va être the île, tu vois, the pour dire le, l'île. Enfin, voilà, c'est vraiment quelque chose à pas manquer, quoi. D'accord. En fait, on n'a pas qu'une île ici, mais après, on a l'archipel des Seychelles, qui comporte 115 îles, voilà, même beaucoup plus, dont les trois qui sont les plus habitées et donc, qui sont Mahé, La Digue et Praslin. Donc, voilà, voilà. Praslin où on va découvrir demain, hein, eh oui, le fameux coco de mer. Hein, voilà. C'est ça. Alors, qu'est-ce qu'il y a comme ça à découvrir ici, Alors ici, il y a plein de choses à découvrir. Alors déjà aujourd'hui, on va faire Victoria. On va découvrir Victoria, on va tourner, ça va être pas mal. Voilà, ça va être plutôt une journée détente sur les Seychelles, ça va être pas mal. Ici, il y a beaucoup de choses à faire, dont par exemple, on vous a parlé des îles. Bon, c'est vrai qu'il y a plus de 115 îles ici répertoriées aux Seychelles. 115, hein ? Oui, beaucoup plus même, si ça se trouve. Ouais. Mais la plupart d'entre elles sont inhabitées. Donc, voilà. Ensuite, c'est même très compliqué des fois d'y accéder, car il n'y a jamais de réseau public. Donc, va falloir louer un bateau ou prendre un hélico et aller directement. On peut pas y aller comme ça, sinon. Et beaucoup d'îles sont classées au patrimoine mondial de l'UNESCO aussi, hein. Ah, ça, je sais. Donc protégées, hein. Ouais. Oui, c'est vrai qu'ici, il y a beaucoup de zones qui sont protégées. Donc, voilà. Donc, demain, aujourd'hui, Victoria, et demain, donc, le fameux île de Praslin, là où on va aller dans la vallée de Mai pour rencontrer les cocos de mer. Et oui, les cocos de mer qui sont endémiques. Endémiques, oui, je dirais. Donc, on a dit qu'il y avait quatre zones ici où on pouvait en trouver. Il y a deux zones, hein, ah, deux zones. Praslin, et puis après, la Curieuse. Ah oui, c'est vrai. Et puis après, bon, là, aujourd'hui, on va sûrement voir un petit peu parce que il paraît qu'ils ont planté aussi dans le jardin botanique de Mahé. Et oui, et le jardin botanique, du coup, au Port Victoria, qu'on va bien sûr visiter, ça va être pas mal. Non seulement le coco de mer, qui est aussi renommé le coco de Fès, que vous devez sûrement connaître, il y a d'autres choses qui sont endémiques qu'on va peut-être voir là. Donc on a la tortue, qui s'appelle la tortue d'Aldabra. D'Aldabra. Parce que Aldabra fait partie des archipels des Seychelles, hein. C'est une île, hein, et qui se trouve très loin, hein, d'ici, hein. D'accord. L'archipel des Seychelles est très grand. Et en plus, les tortues là-bas, ils sont, c'est comme si, ouais, ouais, ils sont en liberté. Franchement, c'est pas mal quand même. Aldabra, ouais. Et on peut pas y aller parce que c'est aussi protégé par l'UNESCO. Ok, d'accord. Voilà. Ensuite, on a également un arbre, donc c'est vraiment quelque chose qui est vraiment... L'arbre à méduse. Voilà, l'arbre à méduse qui est vraiment en voie de disparition car on... Il n'existe que quatre. Alors, on a dit pas quatre, on a dit qu'il y en avait beaucoup moins de 100 de ces arbres. Du coup, c'est vraiment, bah, ils sont vraiment en danger. Du coup, bah, si on pouvait... L'arbre à méduse. Ah, ça va franchement être pas mal de voir. Il paraît qu'à Mahé, il y en a. Ah, il y en a. Il y en a, hein, donc je sais pas. Peut-être dans le jardin de botanique. Peut-être sûrement dans le jardin botanique, sûrement, sûrement. Hein. D'accord. Voilà. Voilà. Puis après la mer et le granit, ah bah oui, quand même, qui fait aussi les cartes postales des Seychelles, hein. Eh bah oui, parce qu'on va aller au niveau des plages aujourd'hui. Sinon ça, on fait pas les Seychelles, ça sert à rien. Voilà, voilà. Beaucoup, beaucoup de granit ici. Pourquoi le granit ? Parce que les Seychelles n'est pas une île volcanique, ni une île de corail, hein. C'est une île qui a été un peu... Alors, il y a certaines îles, ouais, il y a certaines îles qui sont coralliques. Et oui, et sinon la plupart sont granitaires. Granitaires, c'est ça. Et donc, ce qui veut dire que c'était un continent. Et oui, donc on a dit c'est l'ouest. Des plaques tectoniques qui a fait que c'est un résidu de cette dérive des plaques tectoniques. Donc, c'est pour ça qu'on trouve du granit ici sur ces îles-là, puisque c'était avant tout rattaché à des continents. Hein, c'était l'ouest de l'Afrique, je crois. Il y a à peu près 40 ou 40 millions d'années de cela. hein, kan lé plak la komansé a bouzé. Pou nou, sété yèr. Ouais, sété yèr. Voilà. Bon, ben, ékout, sak nou va fèr, sé ke nou va préparé, hein. Eh ben ouais, on va se préparer, parce que ce matin, on s'est réveillé super tôt juste pour voir ce spectacle. Donc, dès qu'on est arrivé, on a fait waouh, c'était trop beau. Et bah, du coup, là, on va se préparer. Bah, du coup, on vous laisse sur ce beau paysage et on vous retrouve dans 2 secondes. C'est parti. D'accord. Touriste en marche ? Ah oui, à fond, hein. À fond, touriste, Seychelles, la. Oui. Ah, ok. Un beau soleil, ben, lé bon, hein. Hein, on arrive trop tard, il y a plus de musique. Hein, parce qu'il y avait la musique ce matin. Ouais. Hein, t'as vu, on est accueilli par des plantes, hein. Alors, touriste ? Oui. Ah, aussi, on est là, la tête du touriste, hein. Eh ben, avec les lunettes et tout. Personne ne me connaît. Ah, eh ben, dis donc. Allez, allons. Allez, on a trouvé un taxi. Hein ? Un taxi est neuf. Ah oui. Un taxi pour faire le tour de l'île. Tu parles créole comme moi. Ah ouais, pas le même créole. Oui, mais un petit peu différent, pas trop. Différent. Vous, le créole, c'est la langue officielle ici ? Qu'est-ce que je fais avec ça, moi ? T'as oublié la clé. L'appellation officielle, effectivement. Ok. Bon, c'est bon ? Oui, c'est bon. On y va, tout le monde ? Oui. Et comment tu fais avec tes mains, là ? Hein ? Comment tu fais avec tes mains ? Non, j'ai fait un signe gentil, enfin, c'est pour dire bonjour. Ça, c'est un signe gentil, alors ? Oui, c'est... On va aller au jardin botanique, alors. Ah là, oui. Oh, vous connaissez le jardin botanique ? Eh ben, non. Non ? Hein ? Oui. Il a fait beaucoup de pluie hier soir. Il a plu beaucoup, là ? Oui, mais là, le cascade, hein, c'est joli là pour trouver, là. Ah, on ira voir le cascade. Oui, le côté là, dans le ouest, là. Ouais, ouais. Oui, c'est joli, là. Parce qu'on rentre dans la botanique, quoi. Là, on rentre dans la botanique, là, alors. Oui. Botanique jardin, là. On peut payer en euros ici ? Tu peux payer en euros, oui. D'accord. Parce qu'on n'a pas échangé encore, là. Non, il y a ça pour 100 euros par personne. Ouais. Alors, tu as une carte dans le jardin botanique ? Oui. Hein ? C'est toi le guide ? Oui, voilà, c'est moi. Guide suprême ? Oui. Hein ? Oui, bien suprême. Alors, on est où ? Alors, la nou lé Coco de mer. Ah, il y a Coco de mer ? Oui, là, non, ça, c'est Coco normal, ça. Ça, c'est Coco normal. Non, mais c'est Ah, ça, c'est les cocos de mer, ça. Tu vois, regarde le petit... Ça, c'est la carte Coco de mer, pas normal. Ah, c'est les cocos de mer. Mais il est pas gros, hein, parce qu'il peut devenir beaucoup plus gros que ça. Mais il est déjà énorme. Il est déjà énorme, oui. On va voir les tortues. Ah, les tortues géantes. Et on va voir le jardin thaï. C'est un faux ? Non, c'est un vrai, mais c'est son fossile. T'es énorme, plaisante, c'est un faux. Bah, que t'en sais peut-être, c'est un vrai, hein. Bon, allons voir les vrais, alors, hein. Va le toucher. Tu vas dire, on va voir les vrais ? Oui. Alors, où doit-on aller ? Oh, le guide. On doit aller. Oui, c'est là, il y a les tortues. Ah, il y a des tortues ? Non, c'est pas des tortues. Pas encore. Ouais, il y a des tortues là. Viens, on va voir. Là-bas. T'as pas vu ? Là. En fait, c'est 5 euros. 5 euros pour quoi ? Ouais, toucher les tortues. Toucher les tortues. Ouais, mais pourquoi les toucher, les tortues ? Ils ont rien fait, quoi. Hein ? Ah, mais tu peux les caresser. Il y a une carapace qui est cassée, là. Ça coûte cher la caresse, hein ? Ah bah oui. Il y en a une qui a la carapace cassée. On l'a sorti là. Samy. La tortue dans le film, là. Bon, c'est une tortue verte. Mais bon. Ouais, une tortue de mer, mais bon. Peut-être qu'elle a migré sur Terre, elle est venue aux Seychelles. Tu vas aller voir quoi, Sergi, là ? Les tortues d'eau. Les tortues d'eau ? Oui. Ah, les tortues d'eau douce. Oui, voilà. Ah, d'accord, alors. Fais un sourire. Ça, c'est un sourire forcé, ça. Fais un beau sourire. Ah non, pas là, là, lé pa forsé, la, lé krispé. Hein ? Bon, tu fais un beau sourire. Voilà. En fait, ils ont la tête rousse. C'est pour ça que ça s'appelle des roussettes. Des roussettes, des chauves-souris ? Ouais. Ouais. Et il faut pas les regarder dans les yeux, sinon tu te transformes en Non, ça, c'est pas vrai, c'est pour faire peur à Candice. Ah bon, d'accord, ok. Hein ? T'as dit quoi ? Ah, j'ai dit, c'est pas vrai. Non, mais quoi, t'as dit... Tu regardes dans les yeux les chauves-souris, tu peux pas te transformer en pierre. Ah. C'est pas vrai. Hein ? Bon, là, ils sont sur un pied de jaque. Les chauves-souris, allez, voilà. Ah, ils courent un peu partout, là. Ah, un autre coco fesse là-bas. Une petite reine sur une... Ah, on a la statue de la reine, alors. Oui, on a ici. Tout petit, un peu comme ça. Ouais, ouais, ouais. Oui. Là, on est en plein dans Victoria. On est en plein Victoria, là, oui. Ouais, ouais. Oui. Ici, c'est le magasin indien. Magasin indien. Indien, il y a beaucoup d'Indiens ici, alors ? Mélangé. Oui, ici, oui, à peu près 20 %. 20 %, c'est des Indiens ? À peu près 10 000 à 15 000 personnes, les Indiens ici. Ouais. Oui, ce sont des marchands qui viennent longtemps, longtemps. Parce que non, on est comme vous, on est comme des Réunionnais, nous, parce qu'on est mélangés, nous. Ouais, ouais. Comme vous. Et si tu regardes les Réunionnais avec les Seychellois, on est tout pareil, la face. Ouais, ouais. C'est comme pareil, pas comme les Mauriciens. Mais de toute façon, on a été colonisé par les Français ici aussi, hein. Oui, mais on est plus comme le Réunionnais avec le Seychellois que le Mauricien. Ah, d'accord. Le Mauricien est un peu plus différent, la face, c'est pas comme nous. Ouais, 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 ouais. Mais il parle créole. Il parle créole. Oui. Ouais. Mais parce que le Réunionnais est plus métissé. Plus métissé. Comme les Seychellois, oui. Ah, ouais, ouais. Oui. Ouais, ouais. Nous aussi, on est métissés comme le Réunionnais. Ouais, ouais, ouais. Oui. Il y a le clocher devant. Hein ? C'est pas là. On va faire le tour de l'autre côté pour voir le clocher. Ok ? Ouais. Ah, là, on est vraiment dans le cœur de la capitale, là. Et puis nous, on parle plus anglo. Ouais, vous parlez plus français, anglais que français. Anglais créole. Anglo, oui. On parle français, mais un peu plus anglais. Tiens, voilà, là, c'est le clocher. La tour du clocher. Hein ? Big Ben, oui. Big Ben. Big Ben. C'est en 1903. Ça date de combien ? 1903. 1903. Oui. Hein ? Ouais, ouais. La reine Victoria, c'est à côté en bas là-bas. Ouais, ouais. D'accord. Oui. Ouais. Je fais un petit tour côté, hein ? D'accord. Combien de voitures ici ? Il y a beaucoup. Beaucoup de voitures ? Beaucoup, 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 ouais. Ah, beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ça, voilà, il y a un temple indien là devant, là. Oui, il y a un temple hindou, là. Hindou. Fini là, on passe là-bas. Et voilà. Ok. J'ai fait là. Le soir, tu peux descendre à Victoria, il y a le Butcher's Grill qui est ouvert ici. Ouais. Ziska 10 èr, 11 èr, lot koté, néna dé resto. Ah ouais, il y a une vie animée le soir ici, alors ? Oui, oui. Ah ouais. Mèm konm La Rényon, sé Seychelles, lé jan. C'est pas dangereux. C'est pas dangereux. Ah ouais. Non, non. Même sortir le soir, c'est... Non, non, il n'y a pas de problème ici. Pas de vol, pas de... Pas de vol, pas de... Non, il y a de vol. Ouais. Si tu laisses la sac à la terre, là, quelqu'un va prendre. Mais il n'y a pas de vol, attaqueur, non, il n'y a pas ça. Non, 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 on n'a pas ça ici. Ouais, ouais. C'est encore un pays pacifique. Oui, on n'a pas ça ici. Voilà devant là-bas la queue. Ah ouais. Qu'est-ce qu'elle a dit ? Il a dit c'est rouge, vous êtes passé au feu rouge. Oui, là-bas, le vert, on peut continuer là-bas. Ici qu'il faut pas passer. Ah ouais. Et là, il faut veiller, là, il faut faire attention. Oui. Je sais pas, vient de Cyprus, est exilé ici. Un prêtre qui était exilé dans cette maison-là ? Dans cette maison-là, oui. Ah, d'accord. Et le prêtre vient de Cyprus. Oui. Oui. Il est exilé ici. Il est exilé ici pour 2 ans. 2 ans ? Oui, c'est, oui. Il y a longtemps, longtemps, longtemps de ça, oui. Longtemps. Longtemps. Ouais. Longtemps, Seychelles était aussi un petit peu la prison de la France. La prison de la France, oui. Oui, puisque on envoyait ici les gens de la haute aristocratie, hein. Oui, c'est la vérité. Ah, oui. On les envoyait en exil ici. En exil ici, oui. Ouais. Et même des princes arabes et tout, hein, des rois. Oui, oui, tout ça, oui. Ouais, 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 ouais. Oui. Ben, c'est une prison au paradis. Oui, mais lui, il a fait un livre. Hein ? Il a écrit un livre. Oui. Oui, il reste dans une paradis. Ouais, il reste dans un paradis. Une prison paradis. Voilà, exactement. Là, on monte la montagne, hein, parce que le sommet le plus haut ici culmine à 900 mètres d'altitude à peu près. Oui, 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 oui. Ouais. Oui, oui, oui. Et donc, il y a un chemin dans les montagnes pour traverser l'île. Pour traverser, pour aller de l'autre côté. Ouais, de l'autre côté. Mais on peut pas faire le tour de l'île sur le littoral, hein, c'est pas possible. Dans un seul littoral, non, c'est pas possible. C'est pas possible. Oui. Hein ? Ouais, ouais. Mais là, on va faire plus la côte, l'autre côté, là, on va faire Victoria, on va monter l'autre côté. On va faire tout l'autre côté, là. D'accord. On va faire tout l'autre côté. Oui. Oui. Ah, il y a pas beaucoup de taxes ici, alors ? Oui, il n'y a pas beaucoup de taxes ici. Ah ouais. Parce que le taxe, c'est le gouvernement qui met trop le taxe. Mais ici, non, non, non. Non. Pareil, c'est vraiment un paradis ici, Seychelles, hein. Même pour habiter, même pour, enfin, le terrain un petit peu cher parce qu'il n'y a pas beaucoup de terrain, hein. Oui, il y a beaucoup de terrain, oui. Ouais, ouais, parce qu'on a beaucoup de montagnes ici, en tout cas. Oui, mais la vie est bien. La vie est bien. La vie est bien, oui. Ouais, ouais. Toi, tu es né ici, tu as grandi ici. J'ai grandi ici, oui. Ouais. Mais moi aussi, je suis un mélange, moi. Ouais, ouais. Oui, la mère de mon grand-mère vient de Malaisie, moi. De Malaisie ? Malaisie, oui, la mère de mon grand-mère. Ouais, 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 ouais. Oui. Ah ouais. Même mon père aussi a beaucoup de mélanges, il y a même des mélanges indiens. Ah ouais ? Oui. Ah ouais. Même ma sœur mariée avec un Sri Lankan. Ah bon ? Ma sœur, ma dernière sœur, oui. Mariée avec un Sri Lankais ? Oui, il y a un garçon, il s'appelle le nom de mon père, André. Ah, d'accord. Il y a seulement une. Ouais, ouais. Je vais vous montrer de la journée, il est dans mon téléphone. Là, on continue grimper la forêt, là, hein ? Ouais, ouais, là, on traverse la montagne. On traverse la montagne, oui. Il y a le petit cascade tout du long de la forêt, même comme ici, là. Tu vois, il y a de l'eau qui sort de la montagne, là. Ouais, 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 ouais. Voilà, on s'est arrêté un petit peu, là, pour aller voir un panorama. On est en plein milieu, là, dans la montagne, là, hein. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Hein, le sommet le plus haut fait 900 mètres d'altitude ici. Et il faut traverser la montagne pour arriver de l'autre côté de l'île. On y va parce que ils sont juste devant, là. Un panorama pour aller voir. Ça, c'est des jujubes ? Oui. Jujubes. Les prunes de France, pas encore blanc. Les prunes de France, voilà. On appelle ça les jujubes chez nous, donc. Ya ? Des jujubes. Chez vous, ya ? Oui, oui, oui. Papa, c'est quoi ça, c'est jujube toujours ? Je comprends pas. Banna sa tonbé. Sa tonbé ousa ? Isi la. Lé pa o la. Sa tonbé dan la mèr ? Non, zot. Ah bon ? Les hôtels toit rouge que t'avais dit, je sais pas quand, là. Ah ouais. Ah. Un beau paysage, hein ? Vous voulez faire une photo ? Ben oui, sinon c'est nul si on fait pas une photo avec cette vue. Ah ouais, magnifique, hein, la vue ici, hein. On est en plein dans la montagne, là, ici, hein. Moi, j'aime bien la couleur de l'eau. Ouais, le bleu turquoise, là. Ouais, j'aime bien la petite, l'île là-bas, là. Ah ouais. Il y a beaucoup d'îles, là, hein, à côté, hein. Par contre, il fait chaud. Ah, il fait très chaud, hein. Bah ouais, le taux d'humidité est égal à peu près à 85 % là, actuellement, là. Hein, ouais, tu sais qu'on n'est pas trop loin de l'équateur, donc il fait... Tu me vois une photo là après ? Un peu, il fait... Ouais. Sa, sé in îl artifisièl, la. Ah, là où il y a les maisons rouges dedans, là, alors. Les maisons roses, oui, c'est Eden Island. Eden. Oui, c'est une île artificielle, c'est une île que les gens a fait ça. Ah bon ? Oui. Et là-dedans, il y a que des touristes là-dedans ? Il y a des touristes, il y a d'hôtels, il y a des places que tu peux louer. Ouais, ouais. Il y a une marina aussi. Un marina, ouais. Oui. Ouais, ouais. Il y a des magasins, il y a beaucoup de magasins aussi. Ouais, ouais. Beaucoup de restos. Ouais. Et les îles que l'on voit devant, là, c'est quelles îles, ça ? Ça, c'est Sainte-Anne. Sainte-Anne. Sainte-Anne, Pralin, Pralin, là-bas. La Digue, ah oui, là-bas, île aux Cerfs. L'île aux Cerfs aussi, il y a, hein. Oui, voilà, et Curieuse, elle est où, le devant, là. Curieuse ? Curieuse, Curieuse, c'est de Pralin là-bas, c'est l'autre côté même là-bas. C'est de l'autre côté de Pralin, l'autre côté. Oui, parce qu'il y a beaucoup de petites îles de l'autre côté là, tout au fond là-bas. Ouais, ouais. Oui. Ici, là, celle-là, là, ici à côté là, s'appelle Frégate. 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 Mais pas celle-là devant, le plus haut là-bas, au loin là-bas. Oh, loin, loin. Celui de devant, il est habité aussi, hein ? Oui, tout ça, il y a habitation, hein. Il y a habitation là-dedans aussi ? Il y a des gens qui habitent là, oui, des gens qui ont beaucoup de sous. Ah bon. Ah, oui. Faut avoir beaucoup d'argent pour habiter sur ces îles-là, alors, hein ? Ces îles-là, oui. D'accord. Eh, Radji, t'as vu ? Oui. Il y a la dame de Sans Souci en bas. La dame ? Oui, parce qu'en fait, la citerne d'eau, ils appellent une dame. Ah, d'accord. Voilà, donc ça, c'est la dame de Sans Souci, la réserve d'eau de Sans Souci qui est juste en bas, là. Ouais, ouais. Ça, il sort de la montagne là-bas, dans le plus haut montagne là-bas. Ouais, ouais. En haut là-bas. Ah. Bon, c'est loin. Il y a beaucoup d'eau potable ici, il y a pas de problème d'eau potable ? Oui, on n'a pas, non. Beaucoup d'eau douce ici. On n'a pas de problème d'eau potable. La station de traitement, c'est plus bas là-bas. Ah, station de traitement. Tu vois ? Ouais, ouais. Oui. Ça aussi, traitement, c'est plus bas. Ouais, là, on est au cœur de la forêt, en plein milieu de l'île. Et tu me dis qu'il y a beaucoup d'îles, il y a beaucoup de fruits ici, là. Oui. Hein, ouais, ouais. Donc, c'est pour ça que les bateaux, avant, ils s'arrêtaient ici pour s'approvisionner en fruits. En fruits et en viande, non ? Oui. Aussi. Oui. Viande de tortue, généralement. De tortue, oui. Avec, même ça longtemps, il y a aussi de, qu'on appelle ça, ah, le crocodile. Ah, les crocodiles, il y en avait ici, alors ? Longtemps aussi. Longtemps, longtemps, ça, oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Oui, il fait l'élevage de crocodiles, de tortues. Ah ouais. Parce qu'avant, avant de ça, il y a des Arabes ici. Ah ouais, ouais. Oui. Ouais, ouais. Mais c'était le chemin pour la navigation arabe aussi, ici, hein. Arabe, c'est ça, oui. Ah ouais. Voilà. Là, on commençait à trouver le thé, là. Ah, le thé. Le thé, oui. Ah ouais, c'est vrai. Tu as vu là, les amis ? Oui. Du thé. Ouais, du thé. On va aller s'arrêter un petit coup là, la fabrique de thé là. Thé Factory. Quand tu vas aller visiter le thé ? Eh ben oui, le thé des Seychelles. Bienvenue à la Tea Factory. Je suis votre guide touristique. Ça va être fun, ça va être fun. Ah bon ? Donc, à votre droite, vous avez un bus. Ouais. C'est pas compris dans le forfait. Dans le forfait. Ouais, ouais. Indian Ocean. Tu sais, j'ai le droit de goûter le thé là-dedans ? Oui, bien sûr. Eh ben, je vais goûter le thé. Allez, vas-y. Mais elle est belle, en fait. Grand-Anse, alors, hein ? Oui, là-bas, c'est Grand-Anse. Bah, à La Réunion aussi, on a un endroit qui s'appelle Grand-Anse, nous. Grand-Anse. Ouais, ouais. Mais c'est pas aussi grand que ça, hein. Ouais. Ah ouais. Joli, hein ? Joli, hein ? Très joli. En tout cas, on est toujours aux Seychelles, là, sur l'île de Mahé, hein, et on fera demain l'île de Praslin et l'île de la Digue. Il fait très chaud, c'est pour ça que je suis accoutré ou habillé avec mon grand chapeau et mes lunettes noires. Oui, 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 c'est vrai, il y a tout le monde qui vient me regarder là, parce que ils ont jamais vu Jean-Claude Coindin habillé de telle sorte, hein. Voilà, hein, donc on va continuer la visite ici même, aux Seychelles et sur cette île de Mahé, et qui est pas très grand, mais qui est aussi montagneuse que l'île de la Réunion, parce qu'il y a énormément de montagnes, il y a pas beaucoup de côtes, donc du coup, les habitations sont concentrées un petit peu en ville de l'autre côté, du côté de Victoria. Et ensuite, il y a des chemins qui ont été faits par des esclaves, hein, en période où il y avait l'esclavage ici, et notamment avec les Français. Quand les Français sont arrivés ici, ils ont colonisé les Seychelles avec les esclaves qu'ils ont rapportés de l'Afrique et de Madagascar. Donc, ils ont fait ces chemins qui sillonne ces montagnes à travers ces grandes montagnes de granit là, hein. Donc du coup, nous, on va sillonner tout ça pour passer d'un côté à l'autre côté, puisqu'on peut pas faire le tour de l'île, hein. C'est pas possible, hein, parce que il y a des montagnes un peu partout. Donc, comme à La Réunion, on fera un tour de l'île. Ici, on peut pas faire un tour de l'île, hein. Et donc, si on veut passer d'un point à un autre, de l'autre côté de l'île, donc il faut traverser la montagne, monter en haut et redescendre, hein. Le point le plus culminant ici est à peu près à 900 mètres d'altitude. Et donc là, on est presque en plein milieu, en haut de cette montagne-là, et on va atterrir de l'autre côté dans un petit instant. On s'est arrêté un instant là pour aller voir une usine de thé. Hein, voilà, hein, Tea Factory. Et donc, on va peut-être goûter un petit coup le thé d'ici, hein, et voir s'il est aussi bon que le thé de Bois Chéri à l'île Maurice, hein. Allez, on se retrouve tout de suite parce qu'il y en a un qui commence à faire l'idiot, là, comme ça, là. Regarde, là, regarde sa tête, là, hein. Tu vois sa tête, là ? Le monsieur a dit que j'avais le même âge que lui parce qu'on a tous les deux les cheveux blancs. Ah, ouais, ouais, ouais. Moi, j'ai pas encore les cheveux blancs, mais lui, il a déjà les cheveux blancs. Fais-moi un gros plan trou de nez. À côté, ce sont des écoles, ça. On est dans quel coin ici, là ? À Port-Anglo. Port-Anglo ? Port-Anglo, oui. Port-Anglo. Et là, on partit ici à Port-Launay. Ouais, ouais. Oui. À Port-Launay, là-bas, on pourra aller trouver le cascade. Ah, d'accord. Oui. Ah, mais là, c'est une belle route, là, la route qui est au bord de la mer, hein. Oui, c'est une belle, oui, c'est le plus bel dans le ouest de Mahé, hein. Ah, ouais, ouais. C'est dans ce côté-là. Ici, là, ça s'appelle l'île Thérèse. Île Thérèse, hein. Île Thérèse, oui. Ah, ouais. Cette île-là s'appelle île Thérèse. Il y a personne qui vit sur cette île. Seulement des gens qui allaient faire du snorkeling. Ah, ouais. Oui. Ça, c'est le village du président ici. Les enfants, oui, les enfants orphelins qui restent ici. Ah, ouais. Oui. C'est le gouvernement qui prend en charge les enfants ici. Les orphelins ? Les orphelins, oui. Ah ouais. L'île en face, on peut aller à la nage, ça. Non, non, là-bas, non. Il y a des requins aussi. Non, non, il n'y a pas de requins. C'est loin, là. Mais c'est loin pour aller à la nage, là. Non, aïe, ici, mon ami. C'est loin, là. C'est trop beau, hein ? Ouais, c'est vraiment trop beau. Alors, il paraît que sur cette île-là, il y a des gens qui viennent faire des tournages de telenovelas, hein, et puis ils envoient en Russie. Ouais. Ah, c'est magnifique, hein. Ah, c'est vraiment beau. Là, tu te crois vraiment au paradis. C'est quoi encore Maurice ? J'ai oublié. T'as oublié Maurice maintenant ? Quand tu vois des paysages comme celui-là, hein. Ah ouais, en plus, tu peux aller à la nage, tu vois, là-bas, et comparé à d'autres plages comme à La Réunion, il y a personne, déjà. Oui, tu vois, il va aller au fond, là. D'accord, d'accord. Et la petite île qui est là-bas, tu m'as dit, ça s'appelle comment, hein ? Îlette. Îlette. Oui. Et c'est là-dessus où on fait les tournages des films novelas ? Oui, c'est ça, oui. Pour les Russes ? Oui, pour les Russes, oui. Ah ouais. Oui. Ouais, ouais, ouais. Et il y a personne qui habite là-dessus, là ? Non, non, seulement les gens qui font le filming là-bas. Ah, d'accord. Qui restent là-bas. Ok, alors, ok. Mais c'est magnifique, hein, Adji ? Regarde, regarde. Tu m'as dit que t'as oublié Maurice ? Ah oui, en fait, je regarde ça, je me mets là. Tu vois, là, t'entends les vagues et tout. Il y a personne, c'est paisible. Et là, c'est quoi encore Maurice ? Non, mais l'île star, faut oublier, là. Ah bon ? Attends. Mais dis pas ça, les Mauriciens vont pas être contents. Non, Maurice, c'est joli. Moi, j'aime bien Maurice. Moi, j'aime bien Maurice. Tu aimes bien Maurice. Ouais, Maurice. Rattrape-toi. Maurice, c'est bien. Maurice, c'est bien. Oh, on a Coco. Salut Coco. Les Coco, hein ? Vas-y. Ouais, ouais, ouais. Vas-y, vas-y. Ouais, c'est ultra lourd. Hein ? C'est pas coco fraîche, ça, hein ? C'est pas coco de mer, hein ? Non, c'est coco normal, ça. C'est un coco normal, ça, hein ? Non. Bon, les cocos de mer, on le verra à Praslin demain, hein ? Oui. On en a vu un petit peu ce matin dans le jardin botanique, hein, et on verra demain ensuite, hein. Et c'est bon. Eh, vous voulez des cocos ? Non, merci. Pas de coco ? Non. Pas de coco ? Non. Ah bon ? Ok. Alors, c'est doux ? Oui, c'est sucré. Bon ? Ok. Oui, yes, c'est bon. Ah, bah, bon. Ok, thank you. C'est sucré, ouais. C'est de l'eau avec un petit goût à la fruit. Sé fami sa, hein, papa ? Papa, les enfants. Oui, madame. C'est bon, hein ? Oui. Je bois tout, moi. Sa pa koko La Rényon, sa ? Ouais, ouais, sa, sa pa koko fès. Ah bah oui. Sa, sé pa koko de mèr. On a le droit de machin koko fès. Genre, droit et tout, s'il y a un truc à l'intérieur. Ça coûte 400 euros l'unité. Ah bah ça va. Ouais. Un koko fès coûte 400 euros si on veut ramener chez nous. Comme ça. Mais ça pèse 4 kilos, hein, donc il faut de la place dans les valises, hein, aussi. Tu veux un peu ? Non merci, moi j'ai déjà bu beaucoup. Bon, ok, je continue alors. Ah, le petit zambiz. Zambiz, c'est quoi, hein ? Le petit homme en béton, là. Ah, petit homme en béton pour décorer les maisons, là, hein. Oui. Là, on est dans un petit village créole. La cascade est belle, mon ami. Ah bon, ben, on va se baigner dans la cascade. Non, j'ai dit. On va aller à la cascade, alors. Ouais. Tu veux bien la cascade, si tu veux. Yes. La cascade est belle, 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 belle. L'eau a l'air profonde. On reste là ou on part à la plage là-bas ? Ah, premier hôtel de Seychelles. Il s'appelle Mahé Beach. Ah ouais, et maintenant c'est fermé alors ? Maintenant c'est fermé, oui, c'est en ruine là. Ah ouais, ouais. Il faut récraser, refaire l'autre tout neuf. Ah, refaire un autre tout neuf. Oui. Mais c'est les Arabes qui ont acheté là. Ah ouais, ouais. Mais l'année qui vient là, si les gens ne récupèrent pas ça, oui, l'opposition qui vient là, il va prendre tout ça. Ah ouais. Il va reprendre ça et revendre avec quelqu'un parce que les gens, il a pris 10 ans ça là. Ah ouais, ça fait 10 ans que c'est en ruine alors. Oui. Ah ouais, c'était un des premiers hôtels ici aux Seychelles. Aux Seychelles, oui, c'est, ah ouais, appelle Mahé Beach. Ouais, Mahé Beach. Mahé Beach, oui. On va sur une plage là. Ouais. Hein ? Donc là, bah, on vient d'arriver au niveau d'une plage. Ouais. Le chauffeur il nous a dit, ouais, ça va être joli et tout. Donc là, il y a un petit ponton. Waouh. À la base, on devait venir se baigner là, mais il y a trop de soleil. On va plus rester après. Et puis il y a des requins aussi. Ouais, attendez, je vous passe un chapeau, parce que là, Il y a des requins ? Ouais. Parce qu'on dit pas, mais il paraît qu'il y a des gens, la semaine dernière, même, il s'est fait manger par un requin ici. Non, il s'est fait machin la main. Ouais, il s'est fait happer la main par un requin ici. Ouais, chut, faut pas dire, faut pas dire. Ouais, ouais. Non, parce que chez nous, on dit, nous, quand il y a un requin qui mange quelqu'un. Ouais, bah ici, j'ai l'impression que... Faut pas dire. Ouais, faut pas dire. Faut pas dire, faut pas dire. On dit pas, hein, on dit pas, hein. Vous dites rien, ouais, parce que c'est top secret. Voilà. Ça reste entre nous, hein. Ça reste entre vous et moi, voilà. D'accord, alors, ok. Alors, c'est joli, là, ici ? J'aime bien les Seychelles parce que sur la plage, il y a des grosses vagues. Là, c'est une plage avec des grosses vagues, mais généralement, il n'y a pas de grosses vagues. Le diesel coûte 1,25 € ici, alors. Oui. 1,25 €, hein, c'est-à-dire 18,57 roupies. Oui, à peu près 18,57, ouais, oui. Ça coûte plus cher qu'à La Réunion, alors, hein. Oui, c'est plus cher, La Réunion. Ouais, ouais, ouais. Et ici, à Rodrigues, aux Seychelles, tu m'as dit qu'il y a six stations d'essence seulement, alors. Oui, il y a une, deux, trois, quatre, cinq, six stations. Six stations. Oui, six stations. Ouais, ouais. Hein, et le nombre de voitures, tu connais à peu près combien ? Le nombre de voitures, maman. Ouais. Il y a beaucoup de voitures aussi. Plus que 10 000, ça. Plus que 10 000 voitures ? Oui. Ah ouais, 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 ouais. On pourrait dire 15 000 voitures, peut-être. 15 000 voitures pour 90 000 habitants. Pour 94 000 habitants. 94 000 habitants, ouais, ouais. Il y a beaucoup de voitures. Il y a beaucoup de voitures, il y en a beaucoup, beaucoup de voitures, oui. Et tu m'as dit qu'il y a même une personne que tu connais, il y a cinq voitures dans la famille, dans la maison. Dans la maison, oui, la plupart, il y a des maisons qui a deux ou trois voitures. Ah bon ? Oui. Ah ouais, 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 ouais. D'accord, alors, ok. Ananas rouge. C'est pas ananas Victoria. C'est bien de photo. Le Roche Cochon. Oui, voilà, juste en haut. Ah, c'est lui le Roche Cochon, alors. Voilà. Ouais, parce qu'il a la tête de cochon. Il y a la bouche. Oui. Avec le nez, il y a la tête. Ah ouais. Tu vois ? Ouais, ouais. Il faut un peu d'imagination. C'est un cochon. Hein ? Oui, oui, oui. Mais après, on peut le voir. Un gros bloc de granit comme ça. Oui, regarde la bouche. Ah ouais, on voit bien. Oui, on voit bien. C'est un cochon qui est endormi là, sur le rocher. Peppa Pig ? Peppa Pig. Mais c'est pas naturel, ça. Si, c'est naturel. C'est naturel, oui. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Ça ressemble vraiment à un cochon. Tu vois, parce que de l'eau avec la chaleur, toujours. Ouais, ouais. Mais ça a été un million d'années, là. Ah bah oui, c'est du granit, ça. De l'eau avec la chaleur, il dégrade. Ouais, ouais. Il dégrade, il dégrade. Ça fait une structure. Ouais, ouais. Ouais. Quand tu passes sur la mer, bord de la mer, tu ramasses un bout de bois, de l'eau a lavé le bois là, a fait tout propre. Et tu peux mettre seulement mettre à la maison, sans problème. Ah ouais. C'est comme ça. Ouais. Ce qu'on appelle du bois flotté. Oui, du bois flotté. Du bois dérivé, il faut pas faire le meuble avec. Faut pas faire le meuble avec ça ? Non, non, parce que le bois dérivé, c'est pas bon, hein. Ah, d'accord. Oui. Il y a une chanson, ça, que un monsieur chante là. Ouais. Du bois dérivé, pas bon faire meuble avec. Du bois flotté, ça c'est Désiré François, le groupe Cassia qui chante ça. Oui. Et puis, il y a une qui chante le Périvière, là, le Périvière. Ah. Périvière, Périvière. C'est bleu turquoise là, ici, hein ? Oui. C'est là qu'il y a le requin ici, là. Là, il y a le petit, le petit. Petit requin, là. Il y a les gens qui pêchaient là-bas, tu vois. Ah ouais, ouais. Ils sont en train de pêcher des requins aussi ? Le petit, oui, parce que le maman qui mettait le bas ici en haut, là. Ah. Oui. Et tous les petits rentrent en dedans, dans la baie. Ah ouais, ouais. Oui. Et toi, tu manges le requin, toi ? Moi, non, non, je mangeais pas encore, moi. Ah bon ? Parce qu'il a mangé la main d'une femme, hein. Ah bon, d'accord. Donc, tu attends qu'un petit peu. Oui, j'ai peur un petit peu parce qu'il a mangé la main. Ah, l'eau est bleue, hein. Oui. Ah. Une petite ville de Seychelles. On va faire un petit Anse Royale. Anse Royale. Ouais, ouais, ouais. Ici, on a tout. On a hôpitaux, on a resto, on a de petites boutiques, on a tout. Université aussi, oui, je vais vous montrer l'université. Ah, ouais, ouais. C'est tout près de là. Ah, Université des Seychelles, là. L'université des Seychelles, c'est là, oui. Ah, ouais, ouais, ouais. C'est ouvert par le président, monsieur Alex Michel, ouais, ouais, avec le princesse Anne, ouais, qui est ouvert cette place-là, oui. Ah ouais. C'est pas mal. Et là, pour visiter l'université, on rentre dans la cour et tout, nous, hein. Ouais. Ah, ouais, ouais. Ici, y a pas de problème, hein. Ici, non. Y a pas de problème ici. Ici, non, il n'y a pas de problème ici. Tu peux changer ici. Il y a la banque, là, alors ? Non, non, exchange. Ah, il y a un bureau de change, là. Aller là dans le change, c'est plus mieux. Ah, d'accord. Tu fais des photos, même les enfants, quand on a se nager, là. Ah ouais ? Oui. C'est joli, là. Oui, c'est joli, c'est une jolie place, ça. Non, on l'a pas fait en Chine. Bah, il fait, ouais, ça, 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 ça. Hey. Alors, Ratchik, comment tu trouves la plage ? Ah ben, waouh, y a pas de mots là. Y a pas de mots ? Ouais. Hein ? En plus là, on va se mettre bien, on va se poser sur notre canapé. C'est faux, il y en a pas. Comment, pourquoi tu parles comme ça ? Parce que quand tu vois des super plages, tu parles comme ça. Non, mais c'est une plage, elle est belle quand même, la plage. Elle est belle. Comment ? Oui, je perds les mots. Attends, perds tes mots alors. Je perds mes mots, c'est ça. D'accord, ok. Exact. Ouais. Bon, elle est belle la plage, hein, regarde ça, hein. Ça donne envie de piquer une tête, ça. Ah ouais, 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 ça donne envie de piquer une tête, hein. Tu piques, toi, ou pas ? Moi, je pique pas, moi. Pourquoi ? Ah bah, j'aime pas piquer les têtes, moi. Ouais. Bah, juste pour les échelles, pour les Seychelles. Pour les Seychelles, hein, comme tu dis. Seychelles. Ah. Hein ? Et maintenant, c'est monsieur Jean-Claude Coindin qui me corrige. Bien sûr. Ah, d'accord. Allez, je te laisse aller à la plage. Alor, out short de bin, koman i lé ? Sé an flaman roz. Ou néna in short de bin an flaman roz, li néna in short de bin an flaman roz. Sé kan nou la parti a Aix. À Aix-en-Provence ? Oui. Ah ouais, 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 quand on a fait la Camargue. Oui, voilà. Hein, là, t'as acheté ton short de bain en flamant rose, hein ? Oui. Eh ben, tu vas te baigner alors ? Oui. Bon, ok, alors, vas-y. Regarde comment c'est joli. Hein ? Papa, je me suis mouillé les baskets. Tu t'es mouillé les baskets ? Ah bon ? Heureusement, j'ai emmené d'autres baskets, hein, mais c'est un peu nul. Oh là là. En fait, je suis tombée dans l'eau. Voilà. Ben maintenant, tu vas aller dans l'eau directement. Oui. Ou la fine bingné ? Coucou, oui, bah, vite fait, mais oui. Alors, on peut y aller maintenant, alors ? Bah ouais, lé bon. Lé bon ? Allez, allons, allons. Bah, allons. Taxi lé la. Allons, allons. Mé sé pa zis sak ou fé avèk shapo la-o. Ben, amoin portèr. Portèr de shapo ? Portèr tout. Eh ben, ou lavé lot shapo, sa i lé lot shapo ? Lé désou. Ah, ben, donn lot shapo. Ici. Ouais. MC Ra. Ok. Mon leçon. Ok, ok. De la mer des Seychelles. Ouais, on est dans la plage. Ok, sur le sable d'un frère. Ouais. Ok, pas grave, parce que moi je bois, toi. Ok, requin dans le vent, manger une dame sur la main. Nou lé aux Seychelles, ok, nou lé voisin, nou vien de Costa, nou lé en croisière, nou lé aux Seychelles. Ok. Ouais. Ouais. Sa fé arabe, suban, montgolfière, ouais, de l'air chaud, ou vol en l'air. Yeah, yeah. Avec mon même père. Yeah, ouais. Ouais, amoin. Ok, ok, ok. Ouais. Sa, plano, rouz, palmier, bato, ouais, ouais, oh, ouais, avec des arbres, oh, et le voiture, oh, le petit pilot, oh, les oreillers, oh, en plus, en anglais, i apèl gros pillow, oh, oh, yeah, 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 avec un gros loto, wow, wow, yeah, avec un gros bateau, yo, yo, ouais. Sa zoué bingo, wow, wow, le lot c'est 95 000 euros, wow, wow. Avec un gros montagne. La cité, la cité. La cité, la cité. Ouais, la cité, la cité Victoria, wow, représente. Allez, monte le son, nou sa artikil pou la cité. Ouais, mais pas trop fort. Ouais, ouais. Hein. Yeah. DJ CMC Ra. Avec un gros loto, nou sava dans la cité. En plus, na un bingo, nou sa bien gagné. Avec un gros camion, nou lé mèt won, won, na rien. Ouh, et le refrain, c'est won, won. On roule décapotable, incroyable. Ok, sur la plage des Seychelles, nous, on est en mode freestyle, ouais. Won, won. Ok. Avèk in gro loto. Ah. Lé antrin d'ékrazé le granit la. Oui, avèk sèlman sé mashine la. Ouais, ouais. Krazé, mèt le koin. Ouais, ouais. É tapé avèk le marto, kasé. Ah ouais, sa sé... Tout sa kasé avèk le koin, in. Ouais, ouais, sa sé pou fé lé kayou, pou fé lé mir moilon la. Oui, pétèt sa, épi li va fé in mézon la, tu vois. Ah, pou fé in mézon osi. Li lé antrin de fouyé la. Ouais, ouais. Li va fé sa pétèt ankor dan 2, 3 moi. Ouais, ouais. Oui. Ah, le granit, sé dir, in ? Sé dir sa, oui. Ah ouais. Sé in gro travay sa. Ah, ben, i fo avoir la fors, i fo manzé trè bien, in. Fo manzé trè bien, oui. Oui. Il y a beaucoup de voitures là, hein, oui, vers 16 heures le soir, hein. 16 heures, oui, konplètman boushé partou. Ouais, ouais. À Victoria, il va y avoir un embouteillage, alors. Ah oui, anboutèyaz, oui, dopi la, ziska l'aéroport. Ah ouais, ouais, jusqu'à l'aéroport. Ouais. Ouais. É plis anlèr la, ziska Chopin la, épi in ti pé dé anboutèyaz la. Ah ouais. Oui, mé ziska Victoria la, néna bonpé anboutèyaz. Alors, fini premier jour ? Oui. On attaque deuxième jour demain ? Ok, Mahé, Praslin ? Oui, Praslin, la digue. La digue, la digue. Oui. Praslin. Ok, alors. Ciao. Bonne journée. Merci. Bon, Sergi, sa va la, kou d'shapo la ? Praslin la digue. Sa Praslin la digue ? Oui. Hein, sa rant dan in féri ? In féri ? Katamaran. In katamaran. Kat koko. Ouais. Kat koko. Raji, Raji, ou koné kat koko ? Koi, kat koko ? Kat koko. Sé koi ? Sé in katamaran koko. Mé poukoi koko ? Bah, parske li apèl koko. Alors, c'est parti pour une heure de bateau, de catamaran, non, de ferry. Hein, direction Praslin. Ah, Praslin. Praslin. Ouais. Lé bon, alor. À tout à l'heure, alor. Tout à l'heure. Lé bon. Déjà, à Praslin, on est arrivé, j'ai fait, ouais, y a pas beaucoup d'habitations et tout. Et juste après, y a Sivadji qui me fait, c'est une ville qui est tout aussi, bon, pas tout aussi développée que Mahé, mais un peu quand même. C'est pas comme à la digue. La digue. Et il m'a dit que c'était, genre, la digue, c'était pas aussi développé que ça. Ouais, ouais. Et du coup, bah, ça a l'air vraiment beau parce que l'île est un peu moins habitée, un peu moins développée, mais il y a beaucoup plus de végétation et c'est aussi une île assez grande. Et c'est sur cette île-là qu'on va découvrir ce fameux coco de mer, là. Ah bah oui, une forêt de coco de mer. Forêt, ah ouais, ça, faut le préciser quand même. Ah bah, quand même. Voilà, le numéro 9 là-bas, on est numéro 9. Moi, je suis en membre VIP parce que j'ai deux, en fait, c'est C8, hein, c'était la chaîne de télé, on a mis un 9. Voilà, c'est comme ça. En fait, YouTube veut pas se faire démonétiser, du coup, il a pas le droit de prendre une marque qui existe déjà. Ah bon, d'accord, alors. Allez, on y va ? C'est bon ? Allez, on y va ? Chaud. Numéro 9. Merci. Dans ce bus-là, numéro 9. C'est un Praslin la digue, c'est pour les Français. C'est 014 gars, c'est nous. Allez, on y va. Ça va mieux y aller, je pense, hein. Oui. Bon, ben, vous savez que la mer, elle était calme, hein ? Oh là là. C'est vrai ? Ben oui. Ben, si vous venez aux Seychelles pendant le mois juin jusqu'au mois septembre, c'est l'enfer. Donc là, c'est bien. Alors, moi, je suis Tina et notre chauffeur, c'est Eric. Donc, bienvenue à Praslin. Donc, ça fait, on fait deux îles aujourd'hui. On fait Praslin et puis l'après-midi, on fait La Digue. La Digue, c'est le petit île à côté. Et c'est seulement 15 minutes, le petit trajet, ouais. Donc là, Eric va nous amener en haut de la montagne. Et là, on va aller visiter un petit peu, c'est un patrimoine mondial, en fait, et c'est comme une réserve. Et ça s'appelle la vallée de Mai. Et là-bas, il y a la noix, là. Vous connaissez de quoi je parle ? Les grosses, ouais, les cocos de mer. Nous, les Seychellois, on appelle ça les cocos de mer, ouais. Je sais pas pourquoi les Français, ils ont appelé ça coco de fesses, moi. Aucune idée. Vous êtes sûr, vous savez pas ? Vous êtes sûr ? Oui, convaincu. Ouais, ouais, 100 %. Donc, c'est vraiment, disons, une réserve très intéressante avec l'explication, toutes les palmes et tout. Et on va faire une petite balade, au moins 40 à 45 minutes, et c'est à l'ombre, hein. Et sinon, après la visite, là, on va retourner en bus. Et là, on va longer toute la côte nord de Praslin. Vous savez, Praslin, c'est la deuxième île principale de l'archipel des Seychelles. Donc, l'île fait 11 kilomètres nord au sud par quatre. Donc, c'est pas grand, mais quand même, c'est pas mal. Ça monte et ça descend. Donc, on va longer la côte nord. Et la côte nord, c'est la côte la plus touristique. Et là, vous pouvez bien voir comme c'est joli, puisqu'ici, il y a la granit rose. Donc, on voit la mer, vous pouvez faire des photos un petit peu comme les Japonais, puisqu'on n'arrête pas. Donc, clic, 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 en allant. Et on va terminer sur une plage qui s'appelle Anse Lazio. En fait, Anse Lazio a été votée parmi les 10 meilleures plages du monde. Mais il faut savoir, par contre, qu'aux Seychelles, on a deux saisons. On a saison des pluies et on a saison des soleils. La saison des pluies, en fait, qui est là, c'est l'été. Et le vent, il est au nord. Donc, la plage de Anse Lazio, elle est au nord. Donc, à cette période de l'année, il y a des moments où le vent peut être un petit peu agressif. Donc, il y a la possibilité que quand on arrive à Anse Lazio, il y a quelques rouleaux. Donc, vous aurez au moins une heure là-bas. Donc, s'il vous plaît, si vous allez dans l'eau, faites attention. Il n'y a pas de courant, mais il y a quand même de petites vagues. Donc, vous aurez une heure sur la plage. Et puis là, vers 11h35, comme ça, on va retourner en bus. Et là, on va vous ramener au restaurant. Et le restaurant, c'est un très joli restaurant au bord de la mer, vue superbe. Et ça s'appelle les domaines de quelque chose, hein. Le domaine de la Réserve, ouais. Et le repas sera un buffet. Donc, n'oubliez pas, quand on arrive au restaurant, il y aura une table numéro 9. Les Seychelles ne veulent pas introduire les bus à La Digue. Donc, il y a des camions et il y a des vélos. Donc, nous, on fait camion. Donc, il n'y a pas beaucoup de camions. Donc, on va serrer un petit peu, mais quand même, c'est génial de voyager en camion. Et là, on va aller voir des tortues. Vous allez voir une belle maison où on a fait tourner le film Emmanuel. Je sais pas si vous connaissez le film, non ? C'est bien si vous connaissez pas. Mais par contre, c'est une maison très typique coloniale. C'est comme un petit musée. Et après, on vous ramène sur une autre plage qui est 100 % différente de celui-là, mais aussi jolie. Et c'est la fameuse plage des Sources d'Argent. Sûrement, là, si vous avez vu des publicités, des cartes postales des Seychelles, il y a une plage avec des gros rochers. Donc, c'est celui-là. Et encore, vous aurez au moins une heure et là, vous pouvez vous baigner tranquillement, aller vous griller au soleil. Et l'excursion va terminer là-bas. Et là, on va recommencer le camion, le premier bateau, le deuxième bateau. Et vous allez arriver au Costa à 5h30 ce soir. J'ai pensé à le prendre en fait, mais je me suis dit jamais je vais vous retrouver. C'était improbable, hein, de vous retrouver dans les 10 minutes qui ont suivi. Bon, d'accord. Ah ouais. Ouais, bon, ça, c'est bien le joli. Ouais, ouais, c'est bon, là. Avec que des palmiers. Et puis des palmiers avec des épines, comme notre palmier endémique de chez nous, là, le palmiste rouge, là. Tu vois, là, regarde. Regarde les épines. Ah ouais, des épines sales. Là, ils vont manger aussi, non ? Je sais pas, mais on n'a pas goûté encore, hein. Ça, ils le coupent pas, en tout cas. Ouais, mais ça, le palmiste rouge, tu vois, c'est petit. Ça, c'est pas les palmiers des Cocolières, ça, hein. Ça, c'est des palmiers classiques ici. Ok, donc regardez là. Ouais. Effectivement, chez vous, n'importe quel pays où vous venez, vous avez des palmiers chez vous. Donc, nous, ici aux Seychelles, on a six qui est endémique, ouais, qu'on peut voir uniquement ici. Mais vous savez que les Seychelles est un groupe des îles, donc les gens sont arrivés. Il n'y avait pas des gens auparavant, les gens sont arrivés. Et quand ils sont arrivés, les gens, ils ont ramené des plantes. Et là, à ce moment-là, on ne sait pas exactement, mais il y a possiblement une vingtaine de variétés de palmiers qui a été ramenée, mais on a quand même nos six. Et si vous êtes assez observant, là, tout autour de vous, vous pouvez voir toutes les six. Ils ont soit la feuille différente, soit des racines aériennes, les fruits sont pas pareils, mais on peut le voir. Donc, le coco de mer, c'est un. Puis, vous allez voir des palmiers comme celui-là, celui-là, là. Et si vous touchez la feuille, vous allez voir, on dirait du papier. Ouais, c'est doux comme du papier. Et celui-là, on appelle ça des lataniers. Et on a quelques variétés de lataniers. Celui-là a des racines aériennes. Et toutes les lataniers, ils ont des épines. Même si vous ne les voyez pas de loin, mais en allant, vous allez voir, ils ont des épines. Et puis, il y a des variétés comme celui-là, excusez-moi, comme ça, là. Et celui-là, si vous le touchez, comme ça, en fait, même là, vous allez voir qu'elle est solide, ok ? Et celui-là, auparavant, les gens l'utilisaient pour les toitures de la maison. Ouais, vous savez, le monde était un petit peu à l'envers, hein. Auparavant, les Seychelles, économiquement, n'étaient pas pareils. Il n'y avait pas d'importation. Donc, les gens utilisaient uniquement ce qu'il y avait de la nature. Maintenant, il faut que vous êtes très, très riche. Puisque ça, là, ça coûte très, très cher. Donc, le prix d'une toiture, vous pouvez construire notre maison. Donc, si vous faites le tour des Seychelles, vous allez voir que toutes les maisons ont des toitures en tôle, puisque la tôle, c'est le plus moins cher. Donc, le monde a vraiment changé quand même, hein. On va aller là. Mais celui-là aussi, il est bien. Vous parlez de quoi, les gros ou ceux avec les feuilles ? Là, est-ce que c'est un voyageur ou pas ? Mais non, il n'y a pas de voyageur ici. Ici, c'est que le palmier endémique. Le voyageur n'est pas endémique. Il a exactement les mêmes, Ah, ça, c'est les cocos de mer que vous voyez. Ils vont les couper jamais, même s'ils sont tombés, il faut que ça, ils prennent pas le coup. Ok, donc là, il y a une femelle ici, là. Et regardez bien là, il y a des grosses boules vertes et puis il y a des petites boules marron. Ok ? Les petites boules marron, c'est la fleur. Vous savez, si le mâle, il a son zizi, la femelle doit produire la fleur. Et quand elle est toute neuve, la fleur, elle n'est pas aussi noire, mais elle est très pâle. Et vous savez que dans la nature, ben, tout est une sélection naturelle. Ça arrive ou ça n'arrive pas. Donc, si le pollen arrive chez la fleur, là, elle est fécondée, ça va pousser. Et le fruit fait 7 ans, hein, 7 longues années avant que ça tombe de l'arbre. Mais si ça n'arrive pas, comme vous pouvez voir là, ils sont en train de noircir et au bout de quelques semaines, ça va tomber de l'arbre. Et là, il n'y a pas de saison, hein. Pendant toute l'année, la femelle, elle produit ses fleurs. Et s'il y a un mâle à côté, elle va féconder. Donc, il y a toujours des cocos de mer. Et les cocos de mer, c'est comestible. On peut les manger, mais c'est illégal et c'est compliqué aussi. Vous voyez, c'est 7 ans grossi. mais on peut uniquement les manger kan la noix a au moins 8 à 9 mois. Donc, elle n'est pas gros, elle est comme ça. Et à l'intérieur, il y a pas d'eau, il y a pas de lait comme la noix de coco, mais en fait, il y a comme une gélatine. Et la gélatine, elle est sucrée, mais c'est illégal. Allez. Alors, puisqu'on les mange pas, donc la noix va grossir, et pendant qu'elle grossit, la gélatine va durcir. Et quand ça tombe, c'est ça qui fait le poids. Et ça peut peser, ça dépend des tailles, ça peut peser 10 kilos, 15 kilos, 30 kilos ou même 38 kilos. Et là, on peut pas le manger à cet âge-là. OK ? Regardez en haut, là. Ça va, tu peux manger dans l'eau. Voyez là, avec les cheveux blondes, là, on dirait une blonde en haut. Et ça, c'est le fameux, on appelle ça le palmiste. Je pense qu'il y a quelqu'un qui m'a posé la question là. Vous savez qu'il y a des palmiers qu'on peut manger les cœurs. On appelle ça la salade des cœurs de palmier. Ou sinon, aux Seychelles, on appelle ça la salade de millionnaire. Bon, pourquoi millionnaire, je sais pas, mais c'est la salade de millionnaire. Si vous regardez bien, il y a les cheveux. Les cheveux, c'est la fleur. Et après la fleur, le tronc, il est différent. OK ? Et puis, on dirait, il y a des trucs comme ça, là, en épine. Ça, c'est la protection de la fleur. La fleur, elle est à l'intérieur. Quand elles sont matures, les fleurs, les trucs en épine va tomber et les cheveux, là, ils sont suspendus dans l'arbre. Les cheveux, c'est seulement les cheveux, la fleur, on fait rien avec. Mais regardez le tronc avant les feuilles. Le tronc, il est différent. Il est beaucoup plus gros. Il est blanc, puisque ça, c'est les cœurs de l'arbre. Donc, disons, vous montez là, vous coupez ça, vous aurez un morceau comme ça, et là, comme ça, là, et vous enlevez l'enveloppe qui est tout autour, c'est blanc, et là, on le coupe, elle est très mou, et là, on fait une très bonne salade, mais l'arbre, il va mourir. Vous voyez ? Donc, puisque celui-là fait partie de nos espèces protégées, donc on n'a pas le droit de les manger. Mais on peut manger, mais seul de la noix de coco, les cocotiers. Vous allez voir sur toute l'île entière, à La Digue, partout, les cocotiers, il y a partout. Donc, on peut sacrifier une de temps en temps. Tu viens en acheter un ? Non, non, moi, j'ai une question, c'était, est-ce qu'on avait moyen d'acheter les fleurs qui se trouvent sur le coco fès mâle et femelle pour pouvoir en obtenir, en gros, chez nous ? Bon, il a dit que c'était pas possible. C'est pas les fleurs qui donnent les arbres. C'est le coco lui-même. Ah, bah. Et puis, il y a un coco de mer là. Et vous voyez déjà la différence entre les deux. Ouais. Celui-là, c'est maintenant que le tronc commence à former. Donc, les feuilles vont tomber. Et là, ça va commencer à monter. Donc là, c'est un jeune, ça n'a même pas 15 ans, celui-là. Mais celui-là, pour beaucoup de gens, ça, c'est un arbre. Vous voyez ? Mais à cet âge-là, il a peut-être 25 ans ou plus, mais regardez bien, on sait pas encore si c'est un mâle ou si c'est une femelle. Donc, c'est vraiment un arbre qui prend son temps, hein. Et là, il y a des jeunes aussi, mais la taille des feuilles, là, c'est vraiment impressionnant. Et quand il pleut, on n'est pas trempé ici. C'est comme des grosses parapluies en haut. On n'est pas trempé ici. C'est un coco de mer qui est mort. Donc, quand il est mort, quand il était vivant, il était posé comme ça. Ouais. Donc, ça fait que c'est un peu comme là. Un coco de mer, il est flexible, ça lui donne la flexibilité. Vous savez, nous, les Seychelles, on est 4 degrés sud de l'équateur. Ça fait que nous, on n'est pas dans la zone cyclonique. On n'a pas de cyclone ici. Mais nos cousins et nos cousines, là, île Maurice, La Réunion, ils ont des cyclones. Et nous, on peut quelquefois expériencer ce qu'on appelle la queue de cyclone. Donc, c'est pas un vent extrêmement violent, mais ça arrive de temps en temps que le vent peut être un peu fort. Et c'est arrivé que même sur l'île, il y a des plantes qui ont tombé. Mais c'est vraiment, c'est presque impossible qu'un coco de mer tombe, puisqu'ils sont flexibles, donc ça peut bouger avec le vent. Donc, il ne tombe pas, sauf s'il était malade, peut-être, ou très vieux, mais ça casse pas facilement un coco de mer. Et même après que l'arbre il est mort, ça là, si vous le touchez, on dirait quelque chose en métal, on dirait du métal, ça. Et c'est tellement dur que les termites n'arrivent pas à les digérer. Et là, il y a un problème là, hein, si les termites n'arrivent pas à digérer ça. Donc, après la mort, Dé zané, dé zané, posibleman dé sièk apré la mor, sa va èt la. É lé siantifik, an regardan tout sa, on sé k'in koko de mèr pé viv pandan bokou de tan, kan èl lé vivan. On lé pa tré sir égzaktoman, mé la, lé siantifik modèrn, avèk tout lé zétid k'i zon fé, on pans k'in koko de mèr pé viv omoin 300 zan. Donk, bin, néna dé koko de mèr la ki la vi bokou de shanjman, kan mèm. Hein ? Regardé anlèr la, vous connaissez ? Oui. Si vous parlez l'anglais, ils appellent ça un jackfruit. Ouais. Ou sinon un jacquier ou un zak, comme les Seychellois. C'est un fruit asiatique. Hein, ça a été ramené ici et ça pousse bien. Et nous, on les mange en fruits. C'est un fruit qui peut peser au moins 10 kilos ou plus, donc c'est gros. Et ça pousse directement sur les troncs. Et il y a des moments, il y a des fruits en haut, jusqu'au sol. C'est très bon, c'est sucré comme fruit, mais ça sent un petit peu fort quand même, hein. Nous, on mange en cari. En cari, mais aux Seychellois, non, je sais pas, on n'a jamais... Quand ils sont jeunes seulement. Ouais. C'est pas dans notre culture, ça, hein. Je sais pas pourquoi, mais en fruits, on les mange. On fait en cari, on le met dans la viande, dans les saucisses. Et puis, il y a la graine, hein. Il y a des connaisseurs ici, alors, hein ? Ah, ben, on essaie. Il y a la graine. Pas créole pour rien. Ben oui. Elles sont plus vertes. Elles sont en train de changer la couleur, hein. Elles sont plutôt un peu marron. Donc, quand ils sont marrons comme ça, c'est un signe qu'ils sont matures. Et là, possiblement, ils sont entre 6 à 7 ans. Et bientôt, ils vont tomber. OK ? Mais c'est là où il y a le problème, puisque la plante, là, elle nous envoie pas un email, hein, ou il prend pas sa téléphone, hein, pour nous dire qu'il va tomber demain à 15 heures ou je sais pas quoi. Donc, on n'a aucune idée quand ça peut tomber. Mais nous, la seule chose qu'on peut faire, c'est de garder nos distances, vous voyez. Parce que franchement, je peux vous garantir, quand ça tombe, un coco de mer, ça arrive, ça descend avec une telle force et une telle vélocité que quand ça heurte le sol, ça reste comme un petit creux sur le sol, mais ça casse pas la noix. Donc, imaginez si ça vous tape sur la tête. Donc, il faut pas être là, hein, quand ça tombe. Mais toi, t'as tout ça pour. Oui, voilà. Ouais. Il vaut mieux pas quand même. 19 hectares de terre. Donc, on va pas faire toute la balade, puisque sinon, l'excursion, il y a des choses à voir aussi. Mais par contre, ce qu'il faut savoir, c'est que ça, là, avant que c'était un réserve, c'était une propriété privée. Et le gouvernement des Seychelles, ils ont acheté le terrain pour des raisons spécifiques. Même si vous voyez pas là, mais en fait, il y a beaucoup de petites sources d'eau dans la vallée de Mai. Et quand ça sort quelque part sur la route, c'est comme un mini cascade. Et puisque l'eau, elle est potable sur l'île, donc le gouvernement voulait avoir ça. Et c'est l'eau qui est dispersée sur l'île entière. Mais quand ils ont acheté le terrain, là, ils ont vite vu là que le coco de mer, le palmier poussait tellement bien. Donc là, ils ont pensé peut-être c'est mieux de conserver le point. Et là, avec le ministère de l'Environnement, c'est ça qu'ils ont fait. Ils ont pensé que peut-être c'est mieux d'introduire le tourisme aussi avec. Donc là, on a construit le petit sentier. Mais en même temps, on voulait le garder le plus naturel possible. Ça explique pourquoi, si vous regardez tout autour, on voit, ils ont tout laissé. Voilà, vous savez que dans un écosystème parfait, s'il n'y avait pas les humains, la planète, elle serait comme ça. Donc là, il y a les fourmis, il y a les termites qui vont tous s'en occuper. Nous, on ne touche à rien. Et nous, comme touristes, nous, on n'est que des visiteurs. Donc, on reste que sur les sentiers, on va pas à côté. Il y a des petites plantes et tout. OK ? C'est le fameux perroquet noir. Vous savez, nous, les perroquets, on n'a qu'une seule variété. Elle n'est pas colorée et on peut le voir que sur cette île. Et c'est un oiseau qui est sur la liste des critiquement en danger. Pas gros et pas coloré non plus. Donc, qui sait ? Le petit noir, là ? Non, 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 il vient pas sur, il nous fait pas la vie aussi simple, hein. Les perroquets, quelquefois, on peut le, non, il y a des moments, hier, avec le groupe, on a vu, hein. Il faut avoir de la chance aussi, hein. Bon, mais de toute façon, on retourne sur nos pas, donc c'est pas, voilà. Un oiseau. Les deux. Un oiseau. La madame a dit qu'il était pas coloré, pas gros. Ben, moi, je rajoute pas beau aussi. Ah bon ? Ouais, il est non comestible. Donc, bon, mettez-vous dans un coin, on va laisser passer tout le monde. On se demande pourquoi il est hyper en danger, hein. Et vous faites le bruit, ça. Ah, ça, c'est le train, alors, d'accord. Le bus fait pas comme ça, hein. Voilà. Là, vous pouvez vous mettre à côté maintenant, les petits. Attention, on trouve le perroquet noir en faisant comme ça, hein. Di momon la port, néna in tonèl sou sout. Mé dan li raporté momon, ala bèl, bèl sou sout, don. Di momon la port, néna in tonèl sou sout. Mé dan li raporté momon, ala bèl, bèl sou sout. Hey ! Di momon la port, néna in tonèl sou sout. Mé dan li raporté momon, ala bèl, bèl sou sout. Di momon la port, néna in tonèl sou sout. Mé dan li raporté momon, ala bèl, bèl sou sout. Ala la sou sout, ala la sou sout, ala la bèl, bèl sou sout. Ala la pika, ala la pika, ala la gro, gro pika. Ala la sou sout, ala la sou sout, ala la bèl, bèl sou sout. Ala la pika, ala la pika, ala la gro. Le mâle ? Oui. Et là, il y a la femelle. Ah ben, c'est... Là, il y a un petit. Mais celui-là, il est pas lourd. Celui-là, c'est pour faire du kayanm. Celui-là, par contre, il est énorme. Il est ultra lourd. Il est lourd ? Ouais, il est super lourd. Il fait combien ? 10 kilos, 15 kilos ? Je sais pas, mais attends, tu veux le porter ? Non, moi, je vais pas le porter, moi. Non, mais c'est super. Là, il y en a. Et c'est aussi pour faire kayanm. Koh-Lanta, là, tu vois, le truc d'immunité, là. Le truc d'immunité, c'est Koh-Lanta ? Oui. C'est drôle. Ok. Chloé. Ja. Eh, Josie, tiens, Zizi. Tous les deux, allez. Zizi, c'est pas grave. Par contre, ça, regardez les deux. Allez, mamie, fais, ouais, goûte à nous, allez, goûte. Allez, prends ça pour toi, allez. Le coco frais ou le coco de... On a dit entre 15 et 30 kilos. Tiens, tiens ça. 15 et 30. Ah, ça pèse plus que ma petite sœur. Tu veux essayer de porter ? C'est horrible. Ouh là là. Heureusement, Heureusement, le costaud. Oui. Monte un coup là. Vas-y, vas-y, fais un petit effet onde. Tu coupes le moment où je fais ça. C'est pas mal, hein. Ah, waouh, ça m'a ébloui tellement. Non, chut ! Oh ! Ah, moin, Olivier Payet. Olivier Payet. Alor, konmsa, la, nou fé in ti kou bat karé o Séchèl, la. Ah ben, c'est la première fois de ma vie, hein. Première fois de ma vie aux Seychelles. Ah oui. Et alors, comment on voit les... Ah non, magnifique. Ici, c'était magnifique. Ah, la vallée. Maintenant, l'île Mahé même, moi, personnellement, mi trouv rien d'extraordinaire. Oui, à part quelques granits à droite, oui, à gauche, voilà, mais sinon, rien de plus. Oui, parce que moi, lé pa plaz, moi. Ah ouais, moi non plus. La vie est chère, hein. Ah, oulala, oulala, cher, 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 cher. Non, c'est... De toutes les îles de l'océan Indien que nous connaissons, hein, c'est la plus chère. Et sur lequel Canal Austral, ah ouais, Réunion, Maurice, Madagascar, Mayotte, ah, parce que oui, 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 ils diffusent ici aussi. Ah, ils diffusent ici aussi, partout. Comores aussi ? Comores aussi, ouais, Comores aussi, via Canal Plus. Oui. Ah oui, via Canal Plus, voilà, ouais, voilà, voilà. Et ben, dans toutes les îles, c'est l'île la plus chère. On y pense, oui, on y pense bien, oui. Un poulet grillé à 25 euros dans un restaurant, moi, j'ai jamais vu ça. Bon, après, bon, on a d'autres charmes, hein. Oui, bien sûr. En tout cas, Seychelles, li koné vann ses charmes. Ah non, c'est sûr, c'est sûr. Et puis, ils sont super gentils. Oui, super gentils. Ça, c'est sûr. D'accord. Et bon, monsieur Payet, allez, allez, nous retrouvons. On nous retrouve. Allez. Navé pa l'origine de la noix. Et là, d'après ce qu'on nous a dit, on dit que des noix étaient trouvées en train de flotter vers la côte des Maldives. Maldives, en plus. Et ça explique pourquoi les noms latins du fruit, c'est Ludwigia maldivica. Les maldivica, c'est pour les Maldives. Ben, si vous êtes Seychellois comme moi, là, vous pensez possiblement ça aurait dû être quelque chose séchellien ou séchellarum, quelque chose comme ça. Mais c'est pas le cas. Et là, nous, d'après ce qu'on nous a expliqué, ils ont vu la noix en train de flotter vers la côte des Maldives. Quand ils ont pas réussi à trouver les noix sur l'île, puisque ça ne pousse pas, donc c'est là que les histoires ont commencé. Sûrement, c'est une plante qui pousse dans la mer, et puis quand la mer, elle est agitée, ça flotte et tout. Et là, on appelait ça coco de mer. Mais nous, on sait que c'est bel et bien une coco, ben, terrestre, vous voyez. Ouais. Et si vous pensez scientifiquement ou même logiquement, même, vous savez, un coco de mer avec l'enveloppe, ça peut flotter. Mais est-ce que ça peut flotter des Seychelles jusqu'aux Maldives ? Non, c'est pas possible. Là, nous, on pense qu'il y a possiblement deux raisons. Soit les Asiatiques, puisque eux, bien avant que les Européens sont arrivés dans l'océan Indien, ils voyageaient, puisqu'ils trafiquaient les épices. On sait qu'ils sont venus ici, ils ont vu les cocos de mer, ils les vendaient très, très cher. Et possiblement, il y a, peut-être en allant en mer, peut-être il y avait des noix qui les convenaient pas, ils l'ont jeté dans l'eau, possiblement ça. Ou sinon, c'est eux qui ont créé ces histoires pour que le coco de mer a beaucoup plus de valeur, beaucoup plus de légende. Mais quand les Français ont colonisé l'île, ils sont allés visiter, ils ont vu les cocos de mer, ils ont ramené en gros sur les marchés, et là, la valeur a beaucoup descendu. Et maintenant, tout le monde sait que c'est un coco de terre, hein, non pas un coco de mer, mais on n'a jamais changé le nom. Ça garde son charme, disons. L'île au fond, c'est la digue. Il y a au moins 300 ou 400 des tortues. Donc, on peut visiter, passer la journée, faire une balade, masquer du bas et tout. Ah, tu vas nager ? Ah oui. À la plage ? Oui, 27 degrés. 27 degrés ? Oui. Ouais. Bon, alors. Ok. T'as amené ton maillot de bain, toi ? Bah oui, quand même, on est aux Seychelles, ça sera pas... T'as ramené ton maillot de bain ? Oui. D'accord, tu vas nager aussi ? Je pense, je sais pas. Oui, je pense. Allez-y alors. Allez, allez. Cristal, ça, il est... Alors, tu joues au touriste ? Oui, voilà. Tu joues au touriste ? Oui. Tu joues au touriste. Qu'est-ce qu'il y a là-bas ? Des tortues. Tu as vu des tortues ? Oui. Ah bon ? Et montre-moi. Là-bas, t'as vu là-bas ? T'as vu là-bas, elles ont deux pattes dans l'eau et deux pattes dehors. Oh, elles sont... Mais laissez-nous tranquilles. Et moi, c'est pas une tortue. Ah non, parce que là-dedans, il est fermé. Parce que c'est fermé. Voilà. Pourquoi il a des langues ? Ok, donc ici, c'est l'hôtel La Réserve. Donc, comme je vous ai expliqué ce matin, on va passer à table. Il y a le numéro 17. Donc, pour faciliter l'affaire, on va passer à table. On recommande à boire et puis vous allez vous servir, s'il vous plaît. Ok ? Alors ? C'est joli, joli ici. C'est joli, hein ? Ah oui, ah oui. Hein ? Tu vois la jetée qui vient dans la mer comme ça, hein ? Hein, ils ont privatisé la plage directement. Ouais. Alors, on part où là ? Alors là, nou sava La Digue, hein. Donc on a 15 minutes de trajet, c'est pas grand-chose, hein, avec... De ferry ? Oui, de ferry. On va appeler ça le water ferry. Non, le ferry water. Ça s'appelle Cat Coco. Aqua ferry, ça vous va ? Cat Coco. Cat Coco. Voilà. Et après, là-bas, on va faire un petit peu de balade, on va voir les tortues, on va aller voir la plus belle plage au monde. Là-bas, on a dit, il y avait la plage. Mais là, non ? Hein ? Non, la plus belle plage au monde, c'est là-bas, hein. Sauf que le truc, c'est qu'ils ont dit, quand on est en été et qu'il n'y a pas de pluie, tu peux que mettre ton pouce dans l'eau. C'est tout. Non, c'est quand la marée basse. Ouais, mais là, la marée monte, ouais, j'espère que c'est un petit peu monté. Au moins, je peux mettre mon doigt jusqu'à là, au moins. Ouais, ouais. Ce serait bien. D'accord. En plus, pour Cristal aussi, elle va bien se marrer. Ok, bon, on y va alors. Bah, on y va. On attend le Cat Coco arriver. Bah, le Cat Coco, il est déjà là. Après, est-ce que le nôtre, il est là ? Parce qu'on voyage à plusieurs. On n'est pas tout seul ici. On est, oh, je dirais, on est une petite centaine. Ouais. Même plus. Voilà, moi, je suis neuf. Voilà. C'est le best, en fait. Bon, ok, allez. Allez. Ça va, il y a des gens qui vont mieux. C'est vrai que c'est ce qui nous manque. Vous faites quoi dans un camion ? Eh ben, nous, on visite. Visiter dans un camion ? Exactement. Raji, ici, Raji. Tu enlèves pas ton chapeau, t'as pas peur le vent ? Un code. Un code ? Un code. Hein, un code. Ok. Ça sent citronnelle, hein ? Ouais. Toujours. Donc, vous savez, la Digue, c'est la troisième île principale de l'archipel des Seychelles. Et ici, il y a une population d'au moins 3000 personnes, ouais. Et dans le petit village ici, c'est un petit peu traditionnel. En fait, on fait l'huile de coco ici, avec le copra, mais c'est très typique, donc c'est une très, très petite production. Disons que les Seychelles, on va pas devenir riche avec ça. C'est un peu plutôt touristique. Vous achetez au marché, dans des petits magasins. Et ça appartient à l'État. Même la maison appartient à l'État. Tu vas voir les tortues ? Allons voir les tortues, oui. Allez, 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 allez. Là, je vais donner à manger aux tortues. D'accord. Et toi, comment tu vas ? Ne me mords pas, hein ? Un beau sourire pour la caméra. Un beau sourire pour Kanal Austral, hein ? Mange bien. Oh ouais. Oh ouais, ouais. Eh, je vois que tu as fait un beau sourire pour Kanal Austral, là. Ouais, il a fait un beau sourire. Imagine, elle me bouffe la main. Elle a faim, elle, hein ? Ah, elle s'est arrêtée. Ah oui, elle aime pas la caméra. Dès qu'on filme, il arrête. Bon, bah, je crois qu'elle a bien mangé. C'est la tortue d'Aldabra, hein ? Aldabra, eh oui. Elles sont mises en liberté sur une petite île, je ne sais plus comment c'est. C'est les Curieux, je crois. Non, non, sur l'île d'Aldabra. Aldabra, bah donc. Bah, ils sont toujours là-bas, hein. Eh oui, eh oui. Ouais. Ah, ils sont posés en liberté. Ouais, ouais. Ils mangent que des feuilles, donc c'est pas eux qui vont tout détruire, hein. Oui. Eux, ils sont pas trop destructeurs. Par contre, tu les mets dans leur jardin, dans ton jardin, et c'est bon, hein, t'as plus. Ouais, ouais. Mais il y a beaucoup de gens qui l'ont dans son jardin ici, là. Attention, hein, ils te courent après, hein. Ouais, Tiens. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Alors, c'est comment la digue ? Ben, la digue, c'est même très joli, c'est très mignon. Ouais. Ça fusionne un peu, tu sais, ce côté Maurice, du genre un peu calme quand t'es à certaines zones, tu sais. Ouais, ouais. Et après, de l'autre côté, le côté, je mettrais, en fait, ici, c'est plus le côté, ça fusionne Mahé et Praslin. Ah ouais, ça fusionne les deux ? Ouais. Ah, genre, à Mahé, t'as beaucoup de végétation. Ah ouais. Et à Praslin, t'as un peu ce côté plage. Ouais, un petit peu un non-sens aussi, à mon avis, hein, mais c'est juste mon avis, c'est que ils ont interdit les véhicules à moteur ici parce qu'ils ont dit que il faut que tout le monde roule à vélo pour que l'île soit le plus respirable possible. C'est ça. Et puis, on a des gros camions à diesel qui roulent partout, comme ça. Et donc, on se demande pourquoi ils ont pas mis des camions à moteur. Ah oui. Hein ? Ah oui, ça. Bon, ben, on va rentrer dans le camion à diesel, alors, hein ? Hein ? Voilà, il y en a un là-bas. Tu entends le bruit ? Ouais, j'entends. On va aller à la plage, alors. Hop là, il y a des trous, hein. Tu vas voir la plus belle plage au monde ? Ah ben, j'espère. Hein. Pour l'instant, là, c'est pas trop ça. Oui, ben là, pour l'instant, non, il faut marcher un petit peu. Hein ? Oui, marcher. Après, tu vas découvrir la plus belle plage au monde. Ouais. Celle que l'on retrouve sur toutes les cartes postales. La plus belle plage, la première ? La première. Ah, ben, c'est bien. Oui. Ah ouais. Hein, hein. Ah ben, c'est trop bien. Ben allez, on y va. Et moi, par contre, je vais seulement me mouiller les pieds parce que... Ah ouais, tu vas plus dans l'eau ? J'ai plus trop envie. Parce qu'elle est pas rentrée dans la plage tout à l'heure. Personne n'a le droit. Parce qu'elle est pas rentrée dans la mer. L'autre mer. Qui ça, Christelle a dit ça ? Oui, oui. Elle veut pas que tout le monde rentre sur sa plage. Quoi ? Non, c'est toi qui as cassé le téléphone. La gauche. Vraiment ? Tu l'as déjà prise ? Ah bon ? Bah, c'est beau, hein ? Ah. Et du coup, je peux aller dans le fond là-bas sans risque de noyade. Ouais. Eh ben, c'est gagnant. Je vais emmener Christelle avec moi. Bon, ben, on y va, alors. On y va. Attends, attends, attends. Bon, fini la digue, on s'en va ? Fini, on s'en va. Hein, on reprend le ferry pour retourner à passe à Praslin et après on... Ouais, on fait escale à Praslin et puis après on repart à Mahé. Ouais. Voilà. Et puis c'est fini. Ouais. Ah, le bateau part dans quelques minutes. Allez, on y va, on y va, on y va. Aujourd'hui, on nous a que fait speeder, là. Fait speeder ? Mais oui. Ah. Bah, c'est comme ça, hein, quand on est en vacances, hein. Et ben voilà, c'est ici même, sur ce ferry qui va nous ramener à Praslin d'abord pour faire une petite escale et puis après à Mahé, que se termine notre émission. Ils ont raté ? Ah ouais, ils ont raté. Bon, voilà, ils prendront la prochaine, hein. En tout cas, nous, on est sur le bateau, on n'a pas raté le bateau. Et oui, non, mais c'est pas grave. Il y aura un autre bateau, il y aura, regarde, il y a d'autres ferries à côté, là, hein, qui repartent tous les 30 minutes ici, hein. Et ben, nous, on arrête là, et puis on se retrouve une prochaine fois dans une nouvelle émission. Alors, on a bien aimé cette émission sur les Seychelles, puisque les Seychelles, il y a longtemps qu'on voulait faire une émission et on a pris un petit peu de temps, mais ça y est, on a fait une belle émission ici. On a pris quand même 2 jours et on a pu découvrir pas mal de choses ici, notamment tout ce qui tourne autour du tourisme, puisque le pays vit essentiellement du tourisme, puisque le PIB, le produit intérieur brut du pays est de l'ordre de 52 à 53 % seulement à cause du tourisme, hein. Après, il y a un petit peu d'agriculture, pas beaucoup. Après, il y a l'industrie du thon aussi qui fait que les Seychelles peuvent survivre, hein. Mais en tout cas, le premier, c'est le tourisme et ils font beaucoup, beaucoup de choses pour le tourisme ici. Ce qu'on, nous, on a, on peut dire un petit peu de négatif, c'est que ici, c'est cher, c'est très, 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 très cher. Donc, c'est pour ça que si vous venez aux Seychelles, ben, prévoyez au moins un petit peu plus que si vous allez à Maurice, vous allez ailleurs dans une des îles de l'océan Indien, et même, je dirais, un petit peu plus, hein. On a connu ici des bières à 12, 13 euros, hein, des bières en verre, hein, même pas remplies, hein. Donc, eh ben, ce qui fait que ça, il faut prendre en considération. Voilà, hein. Sinon, le paysage est merveilleux. Et donc, on peut voir pas mal de choses. C'est un endroit idéal pour passer quelques jours de vacances, hein. Mais bon, 3 ou 4 jours suffit pour bien visiter l'île. Et puis après, si on veut se reposer et puis rester dans les hôtels, les pieds dans l'eau, admirer les granites des Seychelles, on peut rester un petit peu plus longtemps, hein. Mais en tout cas, il y a des vols tous les jours, sept vols qui atterrissent ici aux Seychelles tous les jours, ce qui fait qu'il y a énormément de touristes qui viennent tous les jours. Et c'est vrai que le touriste qui vient, c'est pas le touriste de masse, c'est le touriste qui a un petit peu d'argent. Et donc, c'est pour ça que le coût de la vie ici est quand même assez cher. Alors, on finit là-dessus. On se retrouve très prochainement dans une nouvelle émission Voisinage sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à bientôt, hein. Il y a le ferry qui s'en va. On quitte la digue, on part à Praslin et ensuite on va direction Mahé, hein. Zoom, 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 zoom. Zoom, zoom, zoom. Un zoom blond, un zoom blond. Un zoom blond. Un zoom blond. Un zoom blond.